Faamalo Samoa i lenei aso, ua faapena foi ona tatou toe fetapai foi i peau ma galugalu o le ea. Atonu o lo o maua pea le soifua laulelei i lena itu. Ia, ae faatalofa atu i le agaga faaaloalo tele, le agaga maualalo, ia, aemaise foi le agaga o le fiafia tele. Tatou aulia foi lenei aso, faitauina o aso o lo tatou soifua ma le ola. Ae e ao pea ona tu logo, ia, pe tu foi manu, tu logologo. Ia, pe le tu foi manu, ae le tu logologo. Aua e faapena lava ia ala faasalalau anamua. O ala faasalalau e leai ni TV i la aso nai o tatou tuaa. Ia, sa tu manu ae le tu logologo. Fai loa la le upu na e tu manu ae le tu logologo, iga uiga se fono tauaki. O se fono usufono o le a fonoa loa ia tupua ma malae tetele o le atunuu. Ia, ae o le taulogologo, e le muta le taulogologo. O le ala lea i le savali o le nuu faavaifale. Logo atu lea aiga, logo atu lea aiga, ia. Sa faapena ia ala faasalalau a Samoa mai anamua. Sa logo i le manu, ia sa logo foi i le taulogologo. Lea lava e usi le maimoa a Samoa i ona tafa e fia. E tumau tupu ma ee o le atunuu i ona paia tuloto ma ona pa e le solo. Ia, e nuunuu faakini o tausala, faatupe o taulafoga. Ia, le ato fevailiai ia Tumua ma Pule, Ituau ma le Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise foi le faleupolu o tofiga. O le latou lea fatuaiga tausi. Ia, aua le latou tautua upu ma le tautua matavela, ia, i tupu ma ee o le atunuu, mai lava i le Ao o le Malo, seia paia se o itiiti. Ia, faapea foi le la itu i o tatou uso i Sasae. Ia, aemaise Samoa i le lavaloa, e gata i Samoa i le tapuaiga mau i si o tatou atunuu pele o Samoa, ia ma Samoa o lo o aumau ma papaaao i so o se itu o lenei lalolagi. Ia, e matua lava le tuu i le tapuaiga mau a fatafaitaulaga e fia e ala i faafeagaiga, o aoao, faletua ma tausi. Ia, aemaise lava foi lo tatou atunuu lautele. O le tatou mataupu, ia, ua maea ona logo faatutuila le faamoemoe o le aso Toonai, le aso 15, ia, aua o le aso fia lenei. Ia, masalo le aso faitau aso lava le alii, a ua tatou aulia mai lenei aso 12. Ia, 13, 14, 15, aso Toonai. Lea la ua uma ona logo atu le tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. E tumau pea la tatou faamoemoe, ae ao pea ona tali atu nisi o fesili. Ia, o lo o fesiligia pea ai lou nei tagata, ua tele lava nisi o fesili mai. Ia, i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o fia mailoa ma fia faamautu. Ia, o le mea moni lava ia, e le toloa umuloa. E le toloa umuloa. E taunuu lava le tatou faamoemoe. O le faamalamalamaina nei o vaega, o lo o tumau lava ia le fuafuaga alumamao a le Vaega Faaupufai i lana laulau i tupu ma tamalii o lo o ua maea ona siilima ma siitofa i ai le faautaga. O latou o lo o tauaveina le laulau a le Vaega Faaupufai a le FAST e tusa ai ma le resitalaina, aemaise ua faamautu la lea vaega o le Aso Toonai nei foi i le ta o le 9. Ia, o lea faapea e i ai se latou talanoaga ma le Taitaifono, ni tulaga foi lea fesootai i le live ma mea faapena. Ia, o lo o faapena foi ona Kofu le matafale latou ia i itu uma o le lalolagi. O la foi e i ai ia faagasologa faapena a Ausetalia latou ia i vaega eseese o Ausetalia i Sikeke. E faapena foi le Malo tele o Amerika. O lo o faagasolo pea latou resitala. A o le Aso Toonai nei la le faamoemoe o le Vaega Faaupufai i lana le laulau ia ma le lautele o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o fia agai atu e fai le resitala. Ia, e le kelesi la vaega ia e lua, e mavaevae ona o le tatou solokee e tumaoti lava. E tumaoti la tatou solokee. E leai foi se e tu ma tetee atu faapea ua fai le mea lea, ia po o faaulumalo ona fai le mea lea, ae le usitai i o i le mea e tatau ona fai faapea o la e i o le tatou pati. Leai. O le mea nei o le mea lava tau i le atunuu aoao. E le o se mea foi lea na fai faapitoa mo le pati a le Faatuatua le Atua Samoa ua tasi. Leai, o le mea lea, o le mea a le atunuu aoao. Le uiga o lau faamatalaga, so o se pati, so o se tagatanuu, ia po ua leaga e i ai foi tagata Samoa, e leai ni latou pati. Mea moni lava. Aua foi o Samoa, e le na o ni faigamalo, tele foi latou, o nisi o paia ma le mamalu o le atunuu, e le fiafia i mea faapolokiki. Moni lava, tasi lena vaega taua. E i ai la tagata faapena, e le paia ma le mamalu o Samoa, lea e amanaia le mea lea o le aiatatau, faataua aiatatau, lea e auala atu ai le tatou faamoemoe. Aua e pei ona malie i le faafofogaaga Samoa, e le umi lava ona fai lau resitala. A faapea ke o le a lau filifiliga, pe ke agai muamua mai e amata le tatou faamoemoe i le 7, ia, 8, 9, ia mafai loa ona e agai i o e fai lau resitala. Aua o le resitala ia e le faapea e 3 pe 8 ni itula o tau faatumu se form. A o le 5 minute e fai ai lau form po o na o le avatuga o lau ID, lau passport ma mea faapena, faamaonia ai lou suafa, ia ma le $20 o lau resitala. O le uiga lena o le faamatalaga. Ma lenei vaiaso atoa, tele le vaiaso. A ua leva ona logologo atu le tatou faamoemoe. E le faapea la ua fai atu sau tala mea ua taofi oe. Leai, o i e i ai lau aiatatau. Pe ke agai i o, a uma lau resitala, ia toe agai mai. E le tuua mea lelei. Ae pei na faamanino atu, e le umi ni resitala. Te u faapea nisi ai ao atu e resitala ia na alu lava lea o le itula atoa fai lau faatumuga form, fai lau faatumuga resitala. O le mea moni lava ia e leai ni, na iloa i le lalolagi nei po ua i ai ni resitala ua atoa se 8 itula o fai sau resitala. Po ua atoa se itula o fai sau resitala. E leai ni resitala e fai faapena. O le resitala ia lea i le aotelega ma le vaai ma le matau a le atunuu. E na o le 5 minute, ia, o nai tama o tina matua atonu a 10 ia pe 20 minute o tau fai lana resitala. Ia o le lautele o le atunuu, ia afio mai tala mai aao. Afio mai tala mai aao. E le toloa umuloa. E le faapea foi o le a, o lea ua uma foi ona saunoa atu ia le tofa i le Vaimalae ia Asiata Pio, ia po o Asiata Falemalu Pio Maoliko. Ia o lo o lagolagoina foi le tatou faamoemoe ma tuitui atu le atunuu. Ia e ala foi i le taulogologo atu puialii o lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia e tusa ai ma le tatou faamoemoe. Ioe. Ia o le tatou faamoemoe foi, ia o lea ua i ai le tatou ala faasalalau o le tautai ae. O le tautai ae o le la sauni e pue aloaia le tatou faamoemoe. O le a go wide foi le mea faiga le tautai ae. Ioe. Le ala lea o le pipii mai o le tauau, ia le afioga foi ia Anae, ia po o le afioga ia Fuimaono o le Gafakasi, ia aemaise le tofa i le Vaimalae ia Asiata Falemalu Pio Vaoliko. Tainane foi le susuga i le Leiataua Manufui, ia, o le tapuaiga mau foi aua Samoa, i nisi foi ua faapena ona tuutuu soosoo tauau, tatou tuutuu laau faamanuiti ma tatou melitino faatasi e ala i lo tatou faamoemoe. E le gata i lea o le tatou uso pele ia le alii musika, le afioga ia Faumuina, ia, susuga ia Sua Tolumaanave Mesiluki, Mesiluki Sua. Ia, tele a tatou tama fanau, tatalo atu ma le agaga maualalo ma le faatalaula, le agaga e faaaloalo tele ia te oe Samoa ma lau aiatatau. Afio mai, tala mai aao e faaali lau aiatatau. O le faalogo lava o tatou taitai i lau siufofoga Samoa, tama, tina, talavou. Ioe, leaga o Samoa e tau loa Samoa ua aofia uma so o se tagata. Ua le na o i latou e palota, po ua atoa le 21. Leai. Seivagana la ua e fia palota loa ma avea oe ma sui e tauva i le palota, ia pe te alu e fai lau palota, cast your vote, a. Ia ona amata loa lea ona amata atu i ai ua atoa le 21. A o Samoa, e i ai ia tupulaga, e oo i tupulaga, talavou, o e faatoa ola ma soifua mai. Samoa atoa lena. O le tuufaatasiga o Samoa aoao. Ia e i ai foi nisi e mamage lava, e mamae lava le, ia le, o le le magumagu le kavaʻi ona fou, ae mamae lava i le talalelei. Ioe Samoa. Nisi e le fiafia i mea tau polokiki. O le mea la lea, o le aiatatau, e le o se mea polokiki foi lele e faalagolago i luga o le polokiki. Leai, o le aiatatau a Samoa i ona eleele, o lona atunuu na ola ma fanau ai. Leaga e le o se eleele na fanau e le polokiki. E le o se eleele na fanau e le temokalasi. Samoa, o lou eleele, o lou faasinomaga, o lou atunuu. A ua oia lona faavae. O le a le faavae o Samoa? Faavae i le Atua Samoa ua tasi. Faavae i le Atua Samoa. Faavae i le Atua Samoa. Vaai la le leva ona fai o le tatou faavae. Mai lava i le valoaga a le tamaitai tausala o le atunuu, Papa, ia Nafanua. O na valoia ai lo tatou atunuu. Na valoia ai e Nafanua Samoa sauni. Lea na logo ai le susuga i le Malietoa, le Tapaau Faasisina. Na logo e Nafanua. Faatali le Atua lea na afio mai le lagi ma lou malo, ma ao o lou malo. Ioe, lea na taunuu le valoaga. So ua leva la na iloa e o tatou tuaa. Sa tapuai foi i le Atua. Sa latou le iloaina i na vaitaimi. O le Atua lava lea e tasi latou te tapuai. Aua na fai mai o se isi Atua na faia Samoa. E lona uiga la, o se isi, e i ai nisi Atua i tua atu o le Atua silisili ese. Samoa ua leva ona mafuta le Atua ma Samoa. Ua leva ona filifilia e Samoa le Atua e faavavau. Mai lava le vavau e oo i le faavavau. Ua leva ona filifili e lo tatou tuaa. Sa tatalo foi o tatou tuaa. O lo o i ai faamaumauga o talosaga ma tatalo a tatou tuaa o lo o i totonu o faamaumauga o tala faasolopito ma tala tuu. Ioe, Samoa. E le fou la le taunuu atu o le Atua i Samoa. E moni ma faamaoni faatoa o atu loa misionare ma avatu le tusi la lea. O le faatoa maua ni laupepa ma ni nai ma maatusi ma mea o mea e lolomi ai laupepa. Ia faatoa oo atu loa lea o le tusi lea, le Tusi Paia e sili ona taua, Tusi Taiala. A o le Atua ua leva na i Samoa. E te magumagu la Samoa i lau aganuu, o au mesiga, o lou atunuu ua oia, o lou atunuu na valoia e gafanua. Ina ia o tatou maua lea, le filemu moni mai le Atua. Tatou silasila mamao e nisi foi ua maua ua i ai le lagona foi la lea, o le a faagaioi loa le Malo. Ioe. O le a faagaioi loa le Malo. A o le mea moni lava Samoa, o lo o i ai lava le Atua i ona tagata. E le mafai ona tatou tuleiga se mea tatou te mananao ai e aunoa ma le Atua. Moni le faamatalaga. Aua pe fai mai a, afai o lea ua faamaonia ia le tumau ai, aua o lea ua lua ia lafo faatu i totonu o le Palemene, fai mai le faamatalaga, o lea la ua mautu ai i, ua le mafai ona toe luiina le faatulagaina lea ua i ai, ua ioeina lava ma faamautuina le Palemia ma lana vaega e 15. Ou te tau atu lava ma le agaga faaaloalo. O lo o i ai foi le isi auala ua saunia e le Alii. Toe 2 masina tatou oo loa i se tulaga tatou te vaai atu ai loa ua tino mai le Tala o le Tupe. Samoa ma le faafofogaaga, e le alu loa lava ma le pouliuli. E le alu loa lava le pouliuli ma le malamalama. E le popea foi se nuu. E tumau lava le Atua i ona tagata. E le o tuuaunoaina tatou. Ua saunia foi e le Atua le isi laasaga fou tatou te oo i ai. O lo o i ai le Tulafono. O lo o i ai vaega o le Tulafono e mafai ona tatou uia. Aua o le 2 masina ai na toe, ou te tautino lava e fai le Tala o le Tupe. E fai le Tala o le Tupe. Ma e le mafai ona le faatinoina le Tala o le Tupe a Samoa. O le uiga o lau faamatalaga, le 2 masina lea totoe nei a o lumanai le Tala o le Tupe, e toe usuia lava le fono a le Palemene. A usuia nei la le fono a le Palemene, o le fesili Samoa, o le a se lago, o le a se tatou lagolago, o le a se tatou maitau, o le a se matau a le aufueloloa, o le a se tilotilo mai e Samoa, o le a le mea lea o le a tupu. What's would be what next? Le uiga o lau faamatalaga, e fai ona tatou faagaoioiga le Malo ma toe usuia le fono a le Palemene, a o tatou lava tapena, tatou lava tapena. E oo atu ai i le 2 masina lea, ua o lea ua tatou i i taimi o Mati, ia faitau ane, Mati, Aperila, Mei, Me loa amata ona talanoaina le Tala o le Tupe. E talanoaina loa le Tala o le Tupe, e moomia la le usuia o le fono. Tatou faalogologo lelei i le Tala o le Tulafono ma le vaega o le faagasologa o fono a le Palemene. A le taloa e le Fofoga Fetalai le fono, e talo e le Palemia. A le taloa e le Fofoga Fetalai, e talo e le Palemia le potopotoga lea o le fono a le Palemene. A oo la ina talo le isi fonotaga a le Palemene, o le fesili, o le a la le mea o le a tupu? O le a le mea o le a tupu? A ia tatou lava sauni. O lo o i ai lava Mose ma le auperofeta. Ia lava o le tatou faatuatua. O la foi e i ai le auala faatulafono ua saunia foi o tatou taitai. Pei ona malie, e ua agaga mai alo ma fanau. Lea tatou vaavaai ma molimau se tasi o tama fanau a le atunuu. O lea ua post atu ma fai atu ai se tasi o tatou video ma lana tautinoga. Ma le fesili a lona tiga, fesili moni lava ma le faamaoni. Tatou foi tatou talitonu i le upu lea a Keriso. Tuu mai fanau. Tuu mai fanau ia te au. Ae e i ai le isi fesili a le ausoo na fai ia Keriso. Lou alii, o afea e koe koe afio mai ai? Ua ku fesili, ku fesili. le au soo iā Iesu, lou alii e, o afea ea e te toe afio mai ai? E mafai ea ona e faamanino mai iā matou? O le a le aso? O le a le ituaso e te toe afio mai ai? Ae i ai vaega o le saunoaga o le fetalaiga a le Alii Faaola. Faapea mai, seiloga e liua outou e fai ma tama meamea ma tamaitiiti. Seiloga e avea outou ma tamaiti, ona outou iloa atu lea o le atalii o le tagata ua sau i lona Malo. O le uiga o lea faatatau, o le faataoto e faauiga faaleagaga. E faauiga faaleagaga. Seiloga e liua o tatou tagata matutua e avea ma tamaiti. A o le fesili, faapefea ona liua o tatou tagata e toe foi e toe fanau fouina pe e toe liua ina ia okomeki ona toe laitiiti? E le mafai. E le mafai. E le mafai i le itu faaletino. Ae a tatou tilotilo i le itu faaleagaga, o le avea lea o oe ma tagata loto mama. Ioe. Ua foi mo le tamaitiiti a oge i le faamaoniga o lau tala. A oge ina fufusu mea o tamaiti. Pe na le tasi lava le minute, aua ua toe feakisi mai nai tamaiti feofofokai. Aua foi e mama le loto mo le tamaitiiti. Tamaitiiti o la e na te iloa e pupula ona maka. O ia o le mea pueaka na te puea mai amioga. O ia foi o le tagata e lava le fesootaiga i e na te iloa atu ai le Alii Faaola, na te iloa atu ai le mea moni, na te iloa ai le amiotonu. Aua foi e leai se mea o pogaia ai lona agaga. E leai ni mea tetele ma ni mea faaletino o loka ai lona mafaufau. E mama lava le tamaitiiti. O le tuputupu ae o le tamaitiiti, e puepue a le tamaitiiti lea mea i lana vaai. O le tautala ma le faasoa a le tagata. O i ina e amata ona fai mai ai ma fau mai ai le gagana a le tamaitiiti. O le ala lea o lou faapea atu, le saunoaga a le afafine po o se alo foi o le atunuu na fai lana video lea. Na fesili i le tina, manaia le fesili a le tina. Ia ae tali mai, o le susuga i le Laauli a le Malietoa. Toe tali mai le tali a le isi teineitiiti lea, le alo lea o le atunuu. Mai o le lanu a le lanu mumu e au i ai e le o le lanu moana. Ae toe tali mai foi le isi tali lea lona lua ia na tali. O le patia le FAST. E tolu la tali kuku a le alo o le atunuu lea na faatalanoa i lona tina. Ou te aumaia i le afiafi lenei. Tali muamua, o ia e te au i ai. E te au iā Stui, pe te au iā Mama Fiame, pe te au iā Laauli. Fai mai le tali a le tamaitiiti. Laauli. Laauli. Lua lei a. Toe fesili atu lona tina. O ai la le pati e te au i ai? HRPP po o le FAST? E fai mai le tamaitiiti. Pati FAST. Pati FAST. Ah. Toe fesili le tina i lana fesili lona tolu. E te au i le lanu moana po o le lanu mumu? Lanu moana pe lanu mumu? Fai mai le tali a le tamaitiiti. Lanu mumu. Lanu mumu. O la le lanu na laveaiina ai Isaraelu ina ua sau le malaia, fai atu lea ia le fetalaiga, fai atu lea o le auina atu o le poloaiga a Ieova o le Atua Silisili Ese. Faalanu mumu uma lumafale. Ae ina ua sau ma afio mai le Alii Faaola, o le uaina mumu ma le toto o Keriso na maligi mo oe ma au. Samoa ma lau faafofogaaga, o lena le faataatiaga ma le tatou tapuaiga mau iā Ieova i lo tatou ola faatuatua. Moni lau upu. Aua pe fai mai tatou te ola faatuatua ae tatou finau ma le tiapolo. E alu alu lava le tiapolo gase. Ae ala na alu le tiapolo ma manumalo, ona ua muamua lava tatou gagase a. E avea foi la le tatou solo lea ma le feteenaiga lea ma fai mai nisi. Leai se feteenaiga o tupu. E leai ma se feteenaiga o tupu i taimi nei a mea ua taoto lua le seuga. Na e fai le Vaega Faaupufai i le latou lesitala, ae fai le tatou solotee. E leai ma se feteenaiga o i ai. E le o mumusu o i le komiti ma le laulau e fai le tatou savali. E le o mumusu foi i e fai le lesitala o. E le feaiaai foi vaega ia e lua. E tumaoti o, tumaoti matou. Ae leai foi se matou, o tatou. O nisi o ni mea e fia faamalamalama. E taumafai lava e tuutuualalo le mataialalo le i'a sa saumani. E o le a lea upu faa-Samoa i ona talatuu. E talosaga lava ma le agaga faaaloalo. E leai lava se faamuamua e avea po o ai ma ai e saili tupe le vaega lea. E le fai ni tatou sailiga tupe. E leai se faamuamua e ave na o ni failauga po o ni auvaega e lelei ni latou lauga e faia le aso, leai. E aumai atoa, e moomia lava le faatalatalanoa o vaega eseese i tamā, tinā, ia, o nai tupulaga laiti, aumai foi so latou lagona. Ae lea ua muamua mai le lagona o le ia ma alo ma fanau, lea ua tautino mai le mea i ai. Ina ua fesiligia fai mai, Laauli. Toe fai mai, o le FAST. Toe fai mai mulimuli, Lanu Mumu. O lea ua faagagagaina e le Atua lana fanau. E tau mai ai lana amiotonu. A o le tulaga lea ua ou faalogologo atu ai i nisi foi o ia ua faapea o le a tu mai loa la le i lau au tali. E leai se mea e tatau ona fosi ai fua e le faigamalo lea i ai nei le faavaea, tulou le gagana. Ia le isi vaega uma e ioe i ni taumafaiga e ave i tua le Fofoga Fetalai. E le mafai. Ae i ai lava le latou talitonuga, e moni lo latou talitonuga ma le latou faatuatua i se Tulafono. Pei o lea na agiga i totonu o le Maota o le Doctrine of Necessity. Ia, e le aumaia la le Doctrine of Necessity e sui ai le faavae o Samoa ua uma ona tusia e tuaa, ua uma ona faavaeina. E le o i ai foi se Doctrine of Necessity i totonu o le faavae o Samoa. Leai. Moni lava le tala lena. Ta te fiu e sue i totonu o le Tusi Tulafono ma le Tusi Faavae o Samoa. E leai ma se Tulafono faapena o i ai o Samoa. Ia ma se vaega e tau o se Doctrine of Necessity o i totonu o le Faavae. O le mea lena o le Doctrine of Necessity, po o le Doctrine of Necessity i lona tulaga aoaotetele faatemokalasi. O le Tulafono lena e faaaoga. Lea na faaaoga tonu ai le aso o le faatautoga. Ua leai leai lava se mea e tua i ai le se vaega o lo o i ai se manumalo, pe tua i ai se faigamalo e tatau ona faatu. Ua leai lava se isi option. Ona faatoa faatu loa lea le mea lena le Doctrine of Necessity. Mo le malamalamaga Samoa, ne i faapogisaina outou e nisi o le atunuu ma faapea mai, pei la o le lea na saunoa i ai le saoalii ia Tuala. Ia, o le polokiki lava ia o totonu lava i faatavalega o polokiki, faatavale mai, faatavale atu. A o le mea manino, e leai se mea faapena. Afai la e finagalo le atunuu, aemaise le toe usuina o le fono lea mo le Tala o le Tupe i le isi 2 masina lea totoe, pe a usuia nei la le fono ia Mei. Ia, o la e taatia lava le Tulafono o e ave i ai. Ae le mafai ona toloa ai ma ave faamalosia ese ai le Fofoga Fetalai. Ae talosaga atu lo tatou atunuu, faatumauina pea lo tatou talitonuga. le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. A o nei solo tee uma o lo o taumafai ina ia mafai ona kiliva atu ina ia faatino le vaega lea lea totoe, toe pau lava lea o le vaega lea totoe o mea tau fesootaiga a oe Samoa ma atunuu i fafo, e ala i lau aiatatau e faaali, e te savali, protest, savali ma le filemu, e te savali e faaali atu i le Malo aufaatasi. O au lenei o Simi, ou te lē talitonu, ou te lē manaomia lenei ituaiga faigamalo. Ia, ona o tulaga nei, e tau i ai mafuaaga o lou le fiafia, ona o, aemaise lava la le mea lea, e le o atoa, e le o atoa le numera e faatino ai. Ia, aemaise foi o lou le talitonuina o ni mea ua e silafia lava e oe le ua e ia tau tusi mai ma faaali, ae avatu ai foi ma le talosaga, avatu le talosaga ma le agaga faaaloalo. Samoa, aua ne i faaaogaina ni igoa matai. O i latou ia e 15. Afai a lau oe aiatatau, ia, talosaga atu ma le agaga faaaloalo. Na o le talosaga atu lava aua e le aiaina e fiu. A e ala ona ou tuualalo atu, ona o suafa nei o lo o suafa ai ia tamalii e 15, e le o latou e ogaina. O suafa o aiga. O suafa o nai aiga. Le la tau ai Olo, ae le tasi se Olo. E le na o Olo foi la e ogaga le suafa Olo. Se faitaitai. E la tau ai le suafa le Atinuu. E pe a mai foi ia o tou poster ma mea faapena. Ia po o Fonoti, po o ai lava, po o Fiame, po o Faumuina, po o Fiu. A faapea o le igoa o sisi o laualii la, o la e suafa ia Fiu po o Faumuina, po o Asiata, ai lava. Faamolemole. Faamolemole Samoa, aua le faaaogaina. Ua talosaga atu lava i le agaga faaaloalo, ia faatumauina pea lo tatou faaaloalogia o aiga ma latou faasinomaga. Ona o nei tagata, e le o latou, e le o latou, e le na o latou se aiga. Moni lava le tala. So o se tagata e tele ona haa, tele ona tulimanu, tele ona taupegaafa, tele ona gafa tauaiga tuufaasolo. O le ala lea o le talosaga atu, tagitagi a le pumaki, Samoa ma lau faafofogaaga, ia tautuaga. Tautuaga ia si a tatou atunuu aemaise a tatou measina, ia, i le faalauiloaina o suafa o nisi, ia, o lo o i ai i totonu o le Kapeneta lea e le o atoa, ia, ma mea faapena. E oo foi la i faaiu, a e iloa la e faaiu se suafa e te iloa e aafia ai se isi tagata, e pule oe but o le tuualalo, tuualalo Samoa, ia mafai ona tatou faaaloalogia faasinomaga o nai isi aiga. Aua e fai e lau vaega ia, ae tauvalea atu ai nai isi aiga, ia suafa o nai isi aiga. Fai lava ona faaaoga, e tai pei la o le afioga ia Leatinuu Wayne Fong, Soialo. Manaia na o Wayne ma Fong, aua o manaia na o Wayne ma Wayne Fong, pau na. Pe a faapea e te ita ia Wayne Fong, pea la e te ita ia Wayne Fong ma o le a sau, pau lava lau, ia, back down, back off, solo muli i tua, ia, Wayne Fong, pau na. Ia o se tuualalo foi lele ae pule lava le sikafuge le la o lona sao, ae o se kakaloga ma se fau, se fautuaga faatamalii, se fautuaga faatofa manino, ina ia faapena ona fetalai ai le tofa ma le faautaga. Ia, pei la o la e i ai lau fasi laupapa lea na, lea na tusi i le Aso Toonai lea. Ona e lau tago e aveese, na o le tasi lava le upu na aveese suafa Fiame lea i ai. Ae to'a ai lava na o Gaomi. Ioe. Aua la ua iloa uma, ia a aumai foi la le ata o Gaomi. Tusi mai aga o Gaomi, aua e manaia la le aumai o se aka o Gaomi. Tusi ai aga o le igoa Gaomi. Ae aua le aumai ai le suafa Fiame leaga e tele ia o le au Fiame lelei nei. Tele nai toeaiina ma nai lomatua o Fiame, o suli moni lava o Fiame, le au Fiame lelei. Ia aemaise la le faaiu o le lomatua lea, le faaiu ia Mataafa, o le suafa tamalii o le ao o le atunuu. Tasi lea tama aiga. Vaai. E pei o le talosaga atu lena i le agaga faaaloalo ia Samoa. Nisi o vaega o le tatou faasoa, o le faamoemoe lea, pei ona malie i lau faasilasilaga lea na avatu muamua, e le tele ni lavelave pe faapea e fai ai ni faiga-ai, ni tauvaga lauga faa-Samoa, ia po o ni faaaloaloga, tautai ni sua, e leai ni tatou taigasua, leaga e leai ni solo tetee i la aso faapea na i ai ni faiga Palemia ma ni faiga Palemene i aso anamua. E le faatoa fai ni Palemene a Samoa i le 1962. Faatoa fai se fai mea lea e tau o se faiga Palemene ma se faiga Palemia ma se faiga So la le uiga o lau tala, e leai se aganuu faa-Samoa o le mea lea e tau o le solo tetee. Le uiga foi lele lautele, e leai ni faiga taigasua ma ni mea foi lea faapea ua matua fai lava ni itu o faiga-ai, mea faapena. Ae o le tuutuualalo ma le Samoa, manatua lau breakfast, a o ke le i susu mai. Atonu e maua se tatou vai malu, atonu e maua se tatou vai malu, ia ma nai nofoa, ma le tatou laulau, ma le tatou faleie, ia ma le tatou speaker. Pei o mea na lea e tapena ai le tatou faamoemoe. Ae e maomao lava le tootoofiu mai mea nei o faiga faaaloaloga, faiga lauga, ia mea na o mea o old school, tama i aso lava la e matuai fai lava lauga mai i, lauga atu o, lauga mai i, leai. E maomao lava le lagona o fiu, ia aemaise foi le susuga i le ia Sua Tolumaagave, Siluki Sua, faapea foi le tofa ia Siaka Matua, faapea foi le tofa ia le Vaimalae ia Siaka Pio Vaoliko, ia ma le afioga i le Faasisiga Vui Masingamua, ia ae tainane le susuga i le tatou Godfather, le susuga ia Leiataua, ia ma nisi o le mamalu ma le paia ma le maame eseese o Samoa. O le a tatou i ai ma faamaopoopo, aua o Samoa, e laualuga ia Samoa le faaaloalo ia tatou tuafafine, o nai tama ma nai tinā matua, aua e au le igailau o tamaitai. O le upu lea o le au o le igailau o tamaitai, e le mafai ona aveesea. E le faapea ua tatou against po ua tatou le, ua tatou tetee atu foi ia Gaomi, ona faapea laia lea ua tatou ua le amanaia le aiatatau ma le igailau o tamaitai. Leai. E leai se mea faapena o faia. Ma e le o faapea atu foi le tatou solo tetee ua tatou tetee i le tiga o le atunuu po o le igailau o tamaitai. Leai se tetee faapena, e le o alu se tetee agai i le igailau o tamaitai. Aua le faapipiia mai le igailau o tamaitai ina ua matou tetee ia Gaomi e toatasi. Leai, a lea e i ai agalosa i i, tulou lava le suafa o Mulipola. Ia, le au le igailau o tamaitai. Avea le afioga ia le susuga i le Mulipola, o le afioga ia Mulipola Agalosa Ale Molioo. O le tatou auga faapae lena. O le tamaitai lena o le atunuu, le au le igailau. Ioe. E le o tuua la ia Tama le upu le au le igailau o tamaitai. Leai, o lea e tele a tatou igailau. O outou uma o alo ma tamaitai aemaise le lavaloa o Samoa i ona auga faapae o tausala, ia, faletua ma tausi, faletua o faafeagaiga o masiofo a tupu. O tatou igailau na e au. Na e au o le tatou igailau. O outou o sui o le igailau. Afifio mai, Tatou faauaua le gailau o tamaitai e ala ia outou o le itupa o tamaitai. Ia ma le agaga faaaloalo, faamalamalamaina i na vaega o nei gumi foi le maege ma le uku. Ia faapea foi lea o nisi, ao, la le ua o e e ofo le tetee ma fai upu a faifai le igailau o tamaitai. Tusa le la mai le igailau o tamaitai e ufufi ai le amiotonu lea a faapea o gaomi o le igailau o tamaitai. Leai, e le tasi se igailau o tamaitai. O le igailau o tamaitai e tasi, ae toatele ia e faatinoa ma ave i ai le igailau. O tamaitai uma o Samoa, e le tasi se tamaitai e ave i ai. Seiloga o tamaitai uma o Samoa. O ai lava le tamaitai Samoa ua tu mai ma taitaia ma ave i luga Samoa, ia ona fai lea o le tala lena, ua au la le igailau o tamaitai atoa. A o le igailau la lea ia gaomi, ia e ese le mea la e au i le au i Tafaigata i Tanumalala ea. Ia, la ua faamaonia mai e le matou vaega lea i tua i i. Na e au i o le mea la e tilotilo i Tanumalala. Mai ina na e faatali mai le igailau o Fiame e au i ina. Ina e i Tanumalala na i ai le potu faapitoa na i ai. O ina le la au i ai le igailau o Fiame. O ia, sorry, kau soo Fiame. Tulou lava le aiga Sa Fiame, aiga Salevalasi. Le igailau o Gaomi. Ia, o nisi o tatou mataupu i lenei afiafi, e le tele lava nisi mataupu. Na le tuitui atu pea ma tatalogo atu ma se fau. Ia, e uiga ai la ia tatou upu e tusi i luga o tatou banner. Ia, le tele lava o nisi upu e mataga. Ae manaia lava upu ia. Tai pei foi la le matou solo lea na i ai i le vaiaso na tea nei. Matagofie ia. Corruption. E le o se upu mataga le corruption. Justice for Samoa lea na matamata tele ai. Yes, nice. Justice for Samoa. Remove the corruptions. Yes, lea na i ai. Minority government. Atonu o lea ua pe ua tau le akaaka tele mai le point lena. But e aoga, ae tatou mei se point pito sili ona taua. Tai pei la o isi mea ia o le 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 amanaia o aiatatau lautele a tagatanuu. O le mea lea o le faatuatuanai o tagata ia ko aiatatau e saili ai le amiotonu. A tatau ona saili po o fea o fai i ai le case lea a sia alo o le atunuu o lo o tagi mai pea i le ia ma le maliu lea o Sina Vaiana. E tatau ona fai sana announcement, tatau ona fai ma faailoa mai. O fea la, o ai na faia le faatonuga e faaliuefuefu, a o ai na susunuga evidence. Ia koe ngā mea pea ngā tatou fai, faaali lau amiotonu. Ia, Naomi o faaali lau amiotonu, faakukū ni Commission of Inquiry. Faailoa mai ia Samoa e te alofa. Faaali lou alofa ia Samoa i lou amanaia o a matou aiatatau. Ioe. Pei la se tala faaitai, ua o tatala le malae vaalele foi lea i Faleolo. Le malae vaalele a mai airport. Ae faatuatuanai le ola o Samoa e nai uso ma tuafafine o tupu ma tamalii o Safata, ia ma Siumu, le isi pito o Siumu. Ioe, lea na le vaa foi lea a Niu Sila. Lea lea na manino mai ma malamalama mai pei o le saunoaga ia Agalosa. Tusa mea uma ai na ave i le tatou pati. Aemaise tatou o le vaega o le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. Vaega taua na lea na ave i le taimi lea o le lafo lea o le no confidence. Lea na saunoa mai ai ia le susuga i le Laaulialemalietoa, saunoa mai ai le afioga ia Mulipola Agalosa, saunoa mai ai Toelupe Poumulinuku, saunoa mai ai Leoka Laki Namositele, saunoa mai ai le fetalai mai ai le tofa ia Fuiono Tenina Crichton, ia ma le tama matua ia Tea, Tea Peato. Ioe, manaia na. Ae mo le lautele o le atunuu, pule mai lava oe. Na foi le vaega le HRPP, O le a ni mea e te silafia oe ua oia ai Samoa ma lona faavae, ia o le aiatatau lena. Faaali mai sau, aemaise le tele ma le anoanoai o issue taitasi e pepe o le power. Ma, o le a le mea ua tulai mai ai lenei mea o le faafuasei na pe le power. O le a le mea ua le fai faaleleia ai, le o a ni mea, o a mea sa fai e le HRPP ua le toe, Tele ma le anoanoai o tatou issue. Mai na aumai lau savali, sau ma lau pepa lena faaali mai. Ia ma e i ai la le valaauina. E moomia ni nai sui se 51. Ia sui taitasi o itumalo. Ia e aumai ai lau faaaliga. Ae tatou ave le aotelega o mea uma ia ua ou talanoa atu ai, o le a faalautele mai lava e le tofa i le Vaimalae, tofa ia Seta, Seta Pio Valiko, o le a faapena ona faalautele mai foi i le tatou live a taeao. Tuliloa, tatou tuliloa le polokalame a le tautai ae le aso a taeao. Ia ma nisi lava taimi o lo o fai lava ma live mai. O le a mafai foi ona faatoatoa mai ai mea uma nei. Ae o mea lautogia, ia, la ua i ai le tatou faleie, saunia le tatou faleie. Ia, faapena. Pei la o le tala lea, ia, lea ua saunoa mai se tasi o Risa J. Poto. Remove the minority unconstitutional party. Manaia. Unconstitutional. Aveese le pati lea Fiame, aua e le o se pati. Le vaega e leai se latou faavae. Ioe. E leai se faavae e solitulafono. E leai se vaega o le faavae. Le uiga o le remove, aveese mai ia le 15 lea a Fiame, a Naomi, e leai se latou tulaga faatulafonoina, e le o i ai i luga o le faavae. Pe le faavaea. Se upu faigofie la lena, le faavaea. Tusi mai le upu ga aveese. Ia pe manaia foi le tusitusi faapalagi, aua o le manaia la o tusitusiga faa-Peretania, e mama toe straightforward. Toe leai se palauvale e tele, e aumai sao lava la, aemaise o lea la pue e alu agai i luga o le TV1, TV3, ia ma nisi o nusipepa. Aemaise o lea e faasalalau sao lava e le tatou Blue Wave, ia po o le tautai ae. Ioe, faasalalau sao lava le tautai ae le mea atoa, ia ma le tatou faamoemoe, ina ia mafai ona kava uma le lalolagi atoa o lo o afifio ma papaaao i Samoa, i Samoa nei ma Samoa i sisifo. Ia, o se faaaliga lea ma le ava ma le, ioe, ma le ava tele e tatau ai. Faaaliga lea i le ava tele, ia ma le migao e tatau ai i lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Ae ou te momoli atu le faafetai i le tatou aulagolago, i latou uma o tupu ma ee o le atunuu o lo o lagolagoina lenei faamoemoe. Ou te momoli atu i lou taele o lou fatu, ia ma i latou uma o lo o lagolagoina le susuga i le Sua Tolumaanave, le afioga i le Tupufia, ia Miseki Sua, ia le tofa ia Asiata Pouniu Lavea, ia po o Faumuina foi. Ia aemaise foi ia susuga ia Leiataua Godfather, susuga ia Leiataua Manufui, e gata i lea o le afioga ia Fuimaono, ia ma le afioga i le tofa i le Vaimalae. Ia aemaise o tatou o ma paaga faamalie atu ua le mafai e au ona tolaulau le toatele o nisi ua uma ona aumai a latou lagolago, imeli mai, text mai, ia ma aumai a latou feau faaualesi, feau faamalosi i luga o le tatou messenger. Ia, ua fau ma soloi le anoanoai o tatou faamanuiaga. Ua ova ma le 9,000 a tatou mai lava i le vaiaso na tea nei. Faaputuputu lava ma tilotilo atu i ai i le anoanoai o e o lagolagoina le tatou faamoemoe. Ae tulaga lena o le tatou faamoemoe, ia, e fai ai lenei talanoaga i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai. Ia, manatua ane i lau tatalo Samoa, aua le tuulafoaiina o tatou taitai. Pau lava le mea ia mafai ona tatou ui atu i ala uma o le amiotonu, ia ma maua ai so tatou faigamalo o lo o taitaia e nisi e sili ona faatuatuaina, leai se faagugulua, tulou le upu, leai se faanunumi. Ia ma le mea lenei o le le amanaia o le aiatatau a tagata lautele. Ioe, Samoa, e fiu lava le tagata e tau omiomi faaniualeale le aiatatau e leai. E paoa lava ma malosi le aiatatau a Samoa. Moni le tala lena. O tatou talosaga foi e molia susuga i faafeagaiga ma i tatou uma, tatou tatalo i le Alii e faamamao atu ni malaia, faamamao atu le au o le fili. Aua o lo o i ai le au o le fili lea ua amata ona lalata mai totonu e tuufaatasi ai le isi itu ma le isi itu, ae taumolimoli mai le se Fofoga Fetalai fou. Ia, tatou tatalo i le Alii. E manino lava ma malamalama, ae o lo o i ai le Tulafono e le mafai. Ae a tatou tatalo faatasi, ia, maua lo tatou tomaaga i le Atua e ona mea uma lava. Ia, o le tala puupuu lea Fiu. Ma i ai lenei mea uma lava i tu ma aga faaaloalo, ia ma le faaaloalogia o lau tapuaiga Samoa. Nofo tele atu. Soifua ma ia manuia. Manuia e ua faatasi mai, tatou faatasi faafetai. Share, share atu tatou faamoemoe faamolemole. Avea le fai mau sao o le tatou faamoemoe o loma nei. Ia ma faamanino ai le tulaga lea e le feaiaai. O ai lava lea o le a uma ona lesitala, ia. O ai foi e muamua mai, ia, muamua e sau savali. Ae kalole iva, ia, alu e fai lau lesitala. Ia uma lau lesitala e toe afio mai tatou faatasi i le savali. E le toloa ai ia. Pe maua ai se vevesi, leai. E leai se vevesi. Moni lava le tala. Ua tou o i o, pe muamua i o, mulimuli mai i, mea lava e tasi. E le faapea e o le a feseai ai ma gugumi ai le fau, pe gumi ai le uko ma le maina. Ae faatofa aloaia atu Samoa, manuia lau faatofalaiga, aemaise foi ia faiga malologa o lenei aso. Aulia le aso fou, viia lo tatou Tama i le lagi. Soifua ma ia manuia.